Society. Mina, I'm telling you right now, if it was about for Ukhozi FM, I should have died a long time ago. But I will never. And I will prevail and I will survive. So, unfortunately, as a broadcaster and an experienced broadcaster, yodwa kuphela into Ukhozi bese lisele nayo ile ngoma yokuhlukanisa unyaka, okuyiyona abenza abantu babe glued to Ukhozi FM. Look at the Gagasi, look at other stations, look at Metro FM. They're flying with bright colors because they are genuine and they are fair to the society. Being unfair and being corrupt as a leader, you are corrupting the whole nation. So engikushoyo ke njengamanje ukuthi into ekuthiwa Ukhozi FM iyolalelwa ogogo kuphela abancenge.